Welcome to today Fresh Manna. Watch your mouth. Proverbs 31:26. E dey talk with better sense and wisdom full im mouth. You don ever notice say e dey easy for us to just open our mouth come talk anyhow? Sometimes we no dey even dey use our head think am. We dey quick talk, but we dey forget say our words fit wound person, confuse people, or even spoil things. But Bible tell us to dey talk with sense. Proverbs 15:1 remind us say soft talk fit cool temper. If we dey yarn with kind mind, compassion and wisdom, e fit change how things dey, bring peace and settle wahala. If we just dey talk anyhow, e dey cause more gbege. Ephesians 4:29 warn us make we no dey use bad word. This one mean say make we no dey swear, talk down on people, use dirty mouth or any talk wey no show God love or lift person spirit. How we dey talk dey show wetin dey our heart. Luke 6:45 talk am say na from wetin full person heart na im mouth dey talk. So anything wey dey for your heart go still come out from your mouth. Na why you get to dey careful how you dey talk. Proverbs 21:23 still yarn say make we guard our mouth and talk well well. James 1:26 come even serious pass. E say make we fit control our mouth or our faith go wash out. People dey hear us before they see us. Wetin your talk dey tell people about you? Wetin your word dey do for where you dey? Colossians 4:6 talk say make our talk dey sweet, make people dey happy to hear am, make e get flavour like salt. Salt dey add taste to something, and as Christians, our mouth suppose to dey add better things for people life, dey help them believe God, dey ginger them, and dey lift their body and soul. For this our world so, people no dey too praise person. One time, I remember say I see one man and him wife. I come tell the man say him dress fine, the colour suit am. All the women wey dey around me dey react with shock as if I don commit one crime. But the man wife, I notice say her face come light up because, according to them, they don hear bad news that morning. So my simple words so cheer them up. If you tell person your perfume smell nice, or this lipstick fine for your face, or your shoe sharp well, you fit make them happy. People dey hide pain behind smile, too much talk, or even plenty plenty drink. E dey take am take dey cover wetin dey inside. Make we dey show people love. Make we dey careful how we use our words. Na serious matter be this. Proverbs 18:21 talk say life and death dey inside our mouth. If you talk carelessly, you fit scatter things. But if you dey use your mouth well, you fit bring healing and better life. Make we dey talk wetin God word talk about every situation. We suppose be like parrot, dey repeat wetin we dey hear. But make wetin we dey repeat be God word only, in blessing, grace, mercy, and love. Make our mouth dey show who God be. Our text yarn say make we dey talk with wisdom. E no dey easy, but make we no dey talk anyhow. Talk with sense, love, and understanding. No talk because you dey vex or wan beef with person. No talk to wound person. No forget who you be. You be God's pikin. You no get the freedom to talk anyhow. Ask yourself, wetin my words dey do for the person wey dey hear am? E dey lift them up or e dey break them down? Everybody dey like make them hear something like, "Well done, God bless you," or "You fine today." If you wan correct person, correct person with love. But if you use mouth take scatter person, e go pain them well well. Gossip, insult, shame, no be Jesus way be this at all at all. He say make we love ourselves and make we love others. As you love yourself so, you no go use your mouth take run yourself down. So why you go use bad mouth take run other people down? If you no dey sure of wetin to talk, make you remember, abeg, shh, keep quiet. Silence e better pass talk. No use mouth talk wetin person no go fit forget for wrong reason. Just keep quiet. Make your word dey ginger people, help, sweet for their ear, and lift their spirit. Guard your mouth well. Guard your tongue proper. The same mouth wey we take dey use dey praise God so, na we no suppose to take use am take run people down or curse people. Make the word of God guide your talk. Make you wise for every matter wey you dey talk. Make you come ask yourself these reflection questions dem. How I fit dey more careful to dey talk life, no be death? Wetin e mean to repeat wetin Papa God talk for my own talk? Wetin be the kind word wey I fit talk pass, e dey lift or break person? I don ever wound person with my mouth before? How I go take repair am? If you think am, make your prayer come be, "Papa God, abeg help me to guard my mouth and the things wey dey come out of my mouth. Make my words dey sweet and dey lift those wey dey hear am. Make I no ever use mouth take talk bad things or bring people down. But make I always dey remember to talk life. In Jesus' name na I pray. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and this gospel to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us to continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem, na Fresh M Devo for Telegram, and for WhatsApp channel, na Fresh Manna channel. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. So together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.